sebelum kita meneruskan kebaktian kita pada hari ini, mari kita berdoa. Allah Bapa yang di syurga, Bapa yang Maha Kuasa, kami berdoa agar Engkau memimpin kebaktian online hari Abu kami pada hari ini dengan luar biasa. Kami mohon agar Tuhan memberkati semua yang melibatkan diri di dalam pelayanan pagi ini. Terutama sekali berkati pendiri kami yang menyampaikan firman-Mu pada hari ini. Berkati juga yang mendengar firman-Mu, berkati juga supaya bukan sekadar mendengar, tetapi supaya kami akan melakukan firman-Mu sesuai kehendak-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Semua ini kami serahkan di tangan Bapa. Di dalam nama anak Yesus Kristus kami telah berdoa. Amin. Okey, ayat permulaan kita pada hari ini diambil dari Mazmur 51 ayat 17. Mazmur 51 ayat 17 berbunyi begini. Ya Tuhan, bukalah bibirku supaya mulutku memberitakan puji-pujian kepadamu. Mari kita sama-sama menyanyikan hymn ini. Aram kita ngenang Jesus, tidak tai dulu kalian, ti enang anak Allah Ta'ala, hanya di pangan mensiam, pangannya selalu nelap, selalu rindu ke kita. Ya sikuti tahu dikara, tidak naruh hati jai. Maya hati kita itu sah, kena kacau utajai. Kita tangan pisau Jesus, ngasuh hati nyaman, laban pangannya mereti, penusah kita mensiam. Kita selalu boleh pengasih, lebu minta tolongnya, lebu kita berpenyala, tangannya mi pengampun, lebu kena uji sitan, ya tingriang ke kita tan, lebu kita bersembian, minta berkat Allah. Kita selalu tentu boleh dinelah nama Jesus. Mayu pangan lain kaulah, Natal dikarapkan. Kita tahu arah ke Jesus, hati anak berubah. Benar patut kita rindu, ya dirindu ke kita. Patut ngasih gaya selalu
Seterusnya, kita berkumpul di sini sebagai keluarga Allah dalam hidrat Bapa kita untuk memuji dan mengucapkan syukur, mendengar dan menerima firman kudus-Nya, membawa kepadanya keperluan dunia, memohon ampun segala dosa kita dan peroleh kasih karunia-Nya, agar melalui anaknya Yesus Kristus kita menyerahkan diri kepada pelayanannya. Doa hari ini. Allah yang Maha Kuasa dan Maha Kekal, Engkau tidak membenci segala-galanya yang Engkau mencipta dan mengampuni segala dosa mereka yang menyesal. Jadikanlah kami insan baru serta sesal supaya kami meratapi dosa kami dan mengakui kekejaman kami dengan selayaknya, agar kami menerima pengampunan-Mu yang sempurna, ya Allah yang Maha Pengasih, melalui Yesus Kristus anak-Mu, Tuhan kami yang hidup dan memerintah dengan Engkau dalam kesatuan Roh Kudus, Allah yang esa sekarang dan selama-lamanya. Amin. Berlutut. Jika kita berkata bahwa kita tidak berdosa, maka kita menipu diri kita dan kebenaran tidak ada pada kita. Jika kita mengaku dosa kita, Allah yang setia dan adil akan mengampunkan dosa kita dan menyucikan kita daripada segala yang salah dan tidak benar. Oleh yang demikian, marilah kita mengaku dosa kita kepada Allah yang Maha Kuasa. Pengakuan dosa umum. Semua, Allah yang Maha Kuasa, Bapa kami di surga, kami telah berdosa terhadap Engkau dan manusia, baik dalam fikiran, perkataan dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan dan kesalahan kami sendiri yang disengajakan. Kami benar-benar menyesal dan bertaubat akan segala dosa kami, oleh sebab anak-Mu Yesus Kristus mati untuk kami. Ampunkanlah segala dosa kami yang lepas, dan semoga kami melihat Engkau dalam persetujuan baru dan kemuliaan nama-Mu. Amin. Mari kita terima pengampunan dosa. Allah yang Maha Kuasa yang mengampuni mereka yang benar-benar bertobat, mengasihani kamu, mengampuni dan membebaskan kamu daripada segala dosa kamu, menetapkan dan menguat kamu dalam segala kebaikan, serta melihara kamu dalam hidup kekal. Melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Amin. Ya Allah, bukakan bibir kami dan kami akan mestiakan pujian-Mu. Marilah kita menyembah Tuhan, segala pujian kepada nama-Nya, kemuliaan pada Bapa, kepada Anak, kepada Roh Kudus, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Bacaan hari ini diambil daripada Yesaya 58 ayat 1 hingga 12. Yesaya bagi 58 ayat 1 hingga 12. Tuhan berfirman, berteriaklah dengan sekuat-kuatnya, beritahulah umatku, orang Israel tentang dosa mereka. Mereka menyembah aku setiap hari dan mengaku bahawa mereka berhasrat mengenal aku, serta mematuhi hukumku. Mereka berkata bahawa mereka mahu aku memberi mereka hukum yang adil dan bahawa mereka suka menyembah aku. Umat itu bertanya, apa gunanya kita berpuasa jika Tuhan tidak melihatnya? Mengapakah kita harus menahan diri daripada makanan jika Dia tidak memperhatikannya? Tuhan berfirman kepada mereka, ketika kamu berpuasa, kamu mementingkan hal sendiri dan menindas pekerja-pekerja kamu. Puasa kamu menyebabkan kamu ganas, kamu bergaduh dan bertengkar. Jangan sangka puasa seperti itu akan menggerakkan hatiku untuk mendengarkan doa-doa kamu. Apabila berpuasa, kamu menyiksa diri, kamu menundukkan kepala seperti daun rumput yang runduk. Kamu berbaring di atas kain guni dan abu. Itukah yang kamu sebut puasa? Adakah kamu menyangka bahwa aku akan berkenan dengan perbuatan kamu itu? Inilah puasa yang aku kehendaki. Tanggalkan belenggu penindasan dan beban ketidakadilan, serta bebaskan orang yang tertindas. Berbahagialah makanan kamu dengan orang yang lapar, dan sambutlah orang miskin yang tiada tempat berteduh ke dalam rumah kamu. Berikanlah pakaian kepada mereka yang tidak mempunyai pakaian,
dan jangan tolak anak saudara kamu sendiri yang memerlukan pertolongan. Maka cahaya kamu akan bersinar seperti fajar merkah dan luka-luka kamu akan segera sembuh. Aku akan sentiasa menyertai kamu untuk menyelamatkan kamu. Hadiratku akan melindungi kamu di setiap sudut. Apabila kamu berdoa, aku akan mengabulkan doa kamu. Dan apabila kamu memanggil aku akan menjawab. Jika kamu menghentikan penindasan dan penghinaan terhadap orang lain, serta segala kata-kata fitnah, jika kamu memberikan makanan kepada orang yang lapar dan memenuhi keperluan orang yang tertindas, maka kegelapan di sekitar kamu akan menjadi seterang siang. Aku akan sentiasa memimpin kamu serta mengenyangkan kamu di tanah kering. Aku akan menjadikan kamu kuat dan sehat. Kamu akan menjadi seperti taman yang mendapat cukup air dan seperti mata air yang tidak pernah kering. Kamu akan membina semula apa yang sudah lama runtuh. Kamu akan membinanya semula di atas asas yang lama. Kamu akan dikenal sebagai umat yang membina semula tembok-tembok kota dan rumah-rumah yang runtuh. Inilah firman Tuhan. Bacaan diambil daripada Mazmur 51 ayat 1 hingga 18. Mazmur 51 ayat 1 hingga 18. Untuk pemimpin choir, Mazmur Raja Daud. Setelah baginda ditegur oleh Nabi Nathan kerana berzina dengan Bathsheba. Kasihanilah aku ya Allah kerana kasih-Mu, hapuskanlah dosa-dosaku kerana belas kasihan-Mu sungguh besar. Basuhlah aku daripada segala kejahatanku dan bersihkanlah aku daripada dosaku. Aku mengakui kesalahanku, aku sentiasa sedar akan dosaku. Aku telah berdosa terhadapmu sahaja, dan aku melakukan perkara yang engkau anggap jahat. Maka patutlah engkau menghakimi aku, adillah engkau ketika menghukum aku. Aku jahat sejak aku dilahirkan, aku berdosa sejak aku dalam kandungan. Engkau menghendaki ketulusan hati. Penuhkanlah batinku dengan kebijaksanaan-Mu. Sucikanlah aku, maka aku akan menjadi bersih. Basuhlah aku, lalu aku akan menjadi lebih putih daripada salji. Biarlah aku mendengar suara kesukaan dan kegembiraan, agar aku yang Engkau hancurkan dan remukkan akan menjadi gembira semula. Palingkanlah wajah-Mu daripada dosaku dan hapuskanlah segala kejahatanku. Ya Allah, ciptalah hati yang murni bagiku. Baharuilah batinku agar menjadi teguh. Janganlah buang aku daripada hadirat-Mu. Janganlah ambil roh-Mu yang suci daripadaku. Buatlah aku gembira lagi kerana penyelamatan daripada-Mu, dan berilah aku hati yang rela mentaati-Mu. Maka aku akan mengajarkan perintah-Mu kepada orang berdosa, dan mereka akan kembali kepadamu. Ya Allah, lepaskanlah aku daripada maut dan selamatkanlah aku. Lalu dengan sukacita aku akan memberitakan keadilan-Mu. Tolonglah aku berkata-kata, ya Tuhan, lalu aku akan memberi Engkau pujian. Engkau tidak mahu korban yang dipersembahkan. Jika aku mempersembahkan korban untuk menyenangkan hati-Mu, Engkau pun tidak berkenan. Demikianlah firman Tuhan. Kemuliaan kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, seperti pada awal, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Baca diambil dari Epistola 2 Korin bagi 5 ayat 20 sampai habis, dan Yakub 6 ayat 1 sampai 10. Kebuahnya kami menjadi seruran Kristus. Sekira Allah Ta'ala mampu terjakuk dalam kami berjakuk ngari ke Kristus. Kami minta kita berbayak dengan Allah Ta'ala. Kristus nama dai berdosa. Tang tegal kita Allah Ta'ala ngasuh jadi piring penyalah kita. Awak ke kita dekat bempu penglurus Allah Ta'ala dalamnya. Jadi kami tidak sama bekerja dengan Allah Ta'ala. Kami minta kita tidak nyambut pengasih Allah Ta'ala. Anang masau yang apa. Dinga jakuk Allah Ta'ala tik itu. Lebu timpuh dah datai dor aku kasih kanuan. Aku ninga kanuan. Lebu maya dah datai alai aku ngidup ke kita. Aku dekat ngayan ke penyinuk diri lalu nyaut sebana kita tik minta sawak. Dingaka tuk meja maya kita nyambut pengasih hari Allah Ta'ala.
Sarito hari kita dekat dilepas. Kami ngai ke sebarang orang bersalah ke kami. Nyalai kami muji, nyalai kami nguji nak nganangwal ke jalai sebarang orang. Tang dalam semua pengawak ti kerja kami mandang ke diri ti nimia Allah Ta'ala. Oleh hati ti lihat, nat ke penusah, pemerintah ngau pemedis. Kami udah disifat, ditutup ngau di keduaan. Kami udah berbendar gawa ngau nadai tinduk, nadai makai. Oleh peniau kami tituci, penemu, penglihat hati, ngau penelap kami udah mandang ke diri nambiang Allah Ta'ala. Oleh Roh Kudus, oleh pengerindu kami ti amat. Oleh jago kami ti benar, ngau oleh kuasa Allah Ta'ala. Kami bisa pendurus, nyadi kesenyata kami hari kanan, hari kiba, kena ngelaban musuh, ngau kena nyaga kami pun. Kami dibasa lalu megak diasuh malu. Kami dipecat engkau dipuji. Kami dikumbai orang ti pemula. Tang kami berjapuk ke utai ti amat. Kami bakal ti nak ditemu. Tang dikelala semua orang. Kami bakal ti udah mati. Tang kita empu medak kami mengkang hidup. Tajak kami dihukum. Tang kami ndak dibunuh. Tajak kami diasuh tusah. Tang kami suruhan gagal. Kami bakal ti miskin. Tang kami ngasuh mayung orang bukai kaya. Kami bakal ti nadai utai siti. Tang ti benar kami ngemuan semua utai. Tu jakuk Tuhan. Mari kita sama-sama menyanyikan hymn ini. Jesus anak Allah, sitat engkau dosa Allah. Dalam surga Jesus nyampi, minta ke orang pengasih. Kami minta Tuhan Allah ngubah hati orang salah, orang sesat, orang lemah, orang anak mana pendiam. Ayo orang api ninga, jago Tuhan badas kita. Sidak diam dalam petang, nadai nemu diri lelah. Mayu udah lama Kristin, tenur megai kerja Tuhan. Nyau pengarap dampir nida, oleh hati mayu rina. Mayu mega agi rindu, nengah jalai salah tuju. Mayu lupa mansang mana, sangkut oleh dosa lama. Orangnya ti udah limpah, engkau orang agi petang. Beri kesidah hati badan, hingga jalai Tuhan pantas. Lalu orang surga anak nyanyi sama diri nimah. Kami megang lamun nyanyi, Emanuel pelayan. Bacaan kita hari ini diambil dari Injil Matius bagi 6 ayat 1 hingga 6, disambung kepada ayat 16
hingga 21. Kemuliaan kepada Kristus penyelamat kita. Ingatlah, jangan kamu lakukan kewajipan agama di hadapan umum supaya dilihat orang. Jika kamu berbuat demikian, kamu tidak akan menerima pahala daripada Bapa kamu yang di syurga. Oleh itu, apabila kamu memberikan sedekah kepada orang miskin, jangan heboh-hebohkan perbuatan itu seperti yang dilakukan oleh orang munafik di dalam rumah ibadat dan di jalan raya. Mereka melakukan perkara itu supaya dipuji orang. Ketahuilah, mereka sudah menerima ganjaran mereka. Tetapi apabila kamu memberikan sedekah kepada orang miskin, lakukanlah hal itu secara diam-diam, supaya sahabat karib kamu sekalipun tidak mengetahuinya. Biarlah hal itu tidak diketahui oleh sesiapapun. Bapa kamu yang melihat perbuatan yang tersembunyi itu akan memberikan pahala kepada kamu. Apabila kamu berdoa, jangan seperti orang munafik. Mereka suka berdoa sambil berdiri di rumah ibadat dan di simpang jalan supaya dilihat orang. Ketahuilah, mereka sudah menerima ganjaran mereka. Tetapi apabila kamu berdoa, masuklah ke bilik dan tutuplah pintu. Lalu berdoalah kepada Bapa kamu yang tidak kelihatan itu. Bapa kamu akan mengetahui apa yang kamu lakukan secara tersembunyi itu, akan memberikan pahala kepada kamu. Ayat 16. Apabila kamu berpuasa, jangan muka muram seperti orang munafik. Mereka kelihatan menderita, sehingga semua orang tahu bahawa mereka berpuasa. Ketahuilah, mereka sudah menerima ganjaran. Apabila kamu berpuasa, basuhlah muka dan sikatlah rambut, supaya orang tidak tahu bahawa kamu berpuasa. Biarlah hanya Bapakmu yang tidak kelihatan itu yang tahu. Bapakmu melihat perbuatanmu yang tersembunyi itu, dan kamu akan menerima pahala Dia. Jangan kumpulkan harta di dunia, kerana di situ gagat dan karat merosakkannya, dan pencuri datang untuk mencurinya. Kumpulkanlah harta di surga, kerana di situ gagat dan karat tidak dapat merosakkannya, dan pencuri tidak dapat untuk mencurinya. Lakukanlah hal itu, kerana perbuatan kamu sentiasa tertumpu kepada hartamu. Inilah Injil Kristus. Pujian kepada Kristus Tuhan kita. Salam dan selamat datang ke kebaktian Hari Rabu Abu kita. Pada hari ini kita bersyukur pada Tuhan kerana kita dapat merayakan Hari Rabu Abu ini, iaitu permulaan bulan Lent kita. So walaupun kita tidak dapat adakan kebaktian di bangunan gereja seperti mana tahun-tahun yang lepas, tapi kita tetap bersyukur kerana dengan adanya kebaktian online ini, sekurang-kurangnya kita dapat kongsikan firman Tuhan untuk kita merayakan Hari Rabu Abu ini ataupun bulan Lent ini. Jadi pada hari ini pastor akan kongsikan firman Tuhan daripada kitab Nabi Yesaya 58 ayat 1 hingga 12. Ini adalah kisah puasa yang dipilihkan oleh Tuhan ataupun puasa yang berkenan kepada Tuhan. Okay. Jadi kalau kita tengok daripada ayat 1 hingga ke ayat 5 itu dia menunjukkan macam mana kita menguji diri kita. Itu bahkan kita ni orang Kristen yang beribadah tiap hari ataupun tiap minggu, tetapi kemudian pada lepas sembahyang tu, apakah yang kita lakukan? Adakah pernah kita praktikkan apa yang kita lakukan lepas kita kebaktian itu? Banyak kan hidup berpura-pura saja, banyak kan kita ni menipu orang dan sebagainya. Disebab waktu kebaktian itu cara cakap kita lain, perangai kita lain, tetapi selepas kebaktian itu perangai kita pun berubah lain. Okay? Jadi kita tengok dalam ayat ketiga itu, apa yang mereka ni tanya kepada Tuhan. Walaupun mereka ni telah ada kebaktian sebelum itu, mereka tanya diri mereka. Dia kata, apakah gunanya kita puasa jika Tuhan tidak melihatnya? Mengapa kita harus menahankan diri daripada makanan jika Dia tidak memperhatikannya?
mereka komplain. Dia tidak ada guna kita puasa. Kalau Tuhan tidak melihat dan tidak ada gunanya kita menahan diri lapar dan Tuhan tidak perhatikan. Menunjukkan mereka ni minta diperhatikan oleh Tuhan saja. Terlihat. So, di situ tengok bahawa dia punya ibadah itu, tujuan mereka puasa itu bukan dengan niat yang baik ataupun tujuan yang baik, tetapi boleh sekata untuk menunjuk-nunjukkan saja. Okey, menunjuk saja. Jadi dia Tuhan pun jawab mereka baliklah. Tuhan menjawab mereka balik dalam ayat 5 tu. Dia kata, Tuhan nak jawab macam ni. Bila kamu puasa, kamu menyiksa diri. Kamu menundukkan kepala seperti daun rumput yang runduk. Kamu berbaring di atas kain guni dan abu. Itukah yang kamu sebut puasa? Adakah kamu menyangka bahwa aku berkenan dengan perbuatan kamu itu? Ataupun dia tanya macam ni lah, adakah kau fikir saya akan terima kamu puasa itu? Itu maksud Tuhan itu. Okey. So, kenapakah puasa mereka ni tidak diterimakan oleh Tuhan Allah? Tidak terima Tuhan. Apa salahnya sini? Okey. Apakah yang mereka lakukan sini? Yang mereka silap selaku sini ialah sebab mereka ni tidak sentuhkan dosa mereka dalam kehidupan mereka. Mereka walaupun mereka beribadah, berpuasa, tetapi mereka ni masih tinggal di dalam dosa mereka. Okay? So, puasa yang sebenar, yang benar, yang diterima oleh Tuhan, ialah apabila kita berani mengakukan dosa kita, kesilapan kita. Okay? Itu sangat penting. So, itu adalah yang diperkenankan oleh Tuhan. So, sama ada kita puasa, kalau kita puasa sebagainya, kita harus akuikan kesilapan kita. Okey, kita tidak boleh berpuasa dengan sebenarnya kalau kita masih hidup di dalam dosa. Okey, hanya doa punya itu juga, hanya doa yang benar apabila kita akuikan kesilapan kita, dosa kita, itu baru berkenan kepada Tuhan. Begitu juga dengan ibadah kita. Kalau kita setakat sembahyang saja, baca Bible dan sebagainya, tetapi kita tidak pernah akui kita punya kesilapan, dosa kita, saya rasa Tuhan memang tidak berkenan pada kita. Jadi petikan yang kita baca hari ini, dia suruh kita tengok tindakan kita, aksi kita selepas kita beribadah. Dan kalau kita beribadah hari Minggu, hari Senin, apakah yang kita lakukan? Itu sangat penting. Ada kita, kalau kita dalam kebaktian kita, tuan ibadah kita, contoh kalau hari Minggu, kita akui kesilapan kita, kita akui dosa kita, kita benar-benar menyesal, kan? Kalau itu, saya percaya pada hari Senin tu dan hari yang lain tu, kita akan berusaha untuk lawankan niat kita ingin berusaha ni. Yalah, walaupun kita tidak sempurna, tidak dapat melakukannya sepenuhnya, tetapi sekurang-kurangnya ada ya perkara yang kita lakukan menunjukkan kita ni tidak suka pada dosa kita. Okey, so itu yang sangat penting. Jadi sebelum kita berpuasa, sebelum kita beribadah, sangat penting supaya kita akui kita punya kesilapan tu, kita menyelesaikan segala kesilapan ataupun dosa-dosa walaupun kecil dalam kehidupan kita. Kita tidak boleh simpankannya macam kita simpan barang dalam poket kita, seolah orang tidak tahu. Jadi kalau kita dah simpankan dosa kita, walaupun kata-kata kecil seperti manapun, kita berpuasa sekalipun, kita fikir kita tidak boleh dapat berkat-berkat ataupun penyembuhan daripada puasa yang dilakukan. Okey, sebab Tuhan akan datang kepada kita. Ya, pertama sekali dia akan tanya kita supaya sama ada kita sudah urus, sudah settle atau belum masalah dosa itu. Jadi sangat pentinglah untuk kita harus settlekan kita punya kesilapan pribadi itu dan dosa kita. Dia kita tengok ayat 5 itu. Ayat 5 itu sangat penting. Dia kata, apabila kamu puasa, kamu menyiksa diri, kamu menundukkan kepala seperti daun rumput yang redup. Kamu baring di atas kain guni dan abu. Itukah yang kamu sebut puasa? Adakah kamu menyangka bahwa aku berkenan dengan perbuatan kamu itu? So, tengok sini. Bukan Tuhan tidak nampak. Tuhan nampak perbuatan mereka. Dia tengok, oh, dia tunduk kepala saja, nampak sedih saja.
Betul tidur dekat kain guni atas sabu. Menunjuk ada puasa lah. Itu memang Tuhan nampak. Tetapi niat mereka, perbuatan mereka itu tidak betul. Jadi Tuhan tidak berkenan dengan dosa mereka. Mereka hanya akan menyiksa diri mereka saja supaya mereka lapar. Mereka menyiksa diri mereka. Mereka menyiksa diri mereka tu dengan apa? Dengan boleh kata dengan cara sukarela. Okey, rela. Tapi Tuhan bagi tahu mereka, Tuhan puasa yang Tuhan kena pada mereka. Kita tengok apa cakap dalam ayat 10 tu. Dalam ayat 10 kata, jika kamu beri makanan kepada orang yang lapar dan memenuhi keperluan orang yang tertindas, maka kegelapan di sekitar kamu akan menjadi seterang-terangnya. Dia kata, jika kamu memberikan makanan kepada orang yang lapar dan memenuhi keperluan orang yang tertindas, maka kegelapan di sekitar kamu akan menjadi seterang-terangnya. Okey. So, apa maksud Tuhan di sini? Tuhan sini bagi tahu kita dosa yang puasa yang sebenarnya. Allah yang sebenarnya adalah pertama sekali kalau kita mengakui dosa kita. Okey, kalau kita mengakui dosa kita. Dan kedua, apabila kita juga akan lapar, tetapi kita memuaskan kehendak orang lain. Orang yang tidak mau lapar tadi, orang yang disiksa, orang tindas tadi. Itu maksud. Ada orang dia tekan tadi dalam ayat 10 saudara. Okey. So dalam kata lain, kita punya puasa ataupun menyiksa diri kita, apabila kita kata puasa itu tidak datang faedah kepada Tuhan. Kalau kita tidak uruskan kita punya kesilapan ataupun dosa, dan kalau kita masih mempunyai hati yang keras, hati yang keras. Siapa? Daripada hati yang keras itulah kita suka menindaskan orang lain. Tapi sebaliknya, kalau kita menaikkan orang lain, terutama sekali orang yang miskin, orang yang bekerja dengan kita, orang yang bawah kita, itu baru Tuhan akan ingatkan doa kita ataupun kita punya puasa itu. So ini yang Tuhan mau lihat daripada kita. Dia mau kita beri makanan kepada orang lapar, orang yang dia tindas. Sebab apa? Dalam petik kebaca ini adalah orang kata yang religious, orang yang kenal Tuhan, orang yang beragama. Macam kita orang Kristen lah. Tetapi dalam kita kata kita orang beragama, dalam kita mengatakan diri kita kenal Tuhan, tetapi kita banyak menindaskan orang lain. Kita banyak menindaskan orang lain. Kita mengabaikan dosa kita, dan kita juga telah mengabaikan orang yang perlu dapat bantuan daripada kita. Kita tidak tolong mereka dan sebagainya. Okay? Jadi Tuhan mengatakan puasa macam itu tidak berkenan. Okay? So untuk kita suruh Tuhan terimakan ke punya puasa tadi ataupun ibadah kita, pertama sekali kita harus uruskan kepunyaan dosa. We must fight our sin. Kemudian kita juga harus ambil makanan kita daripada mulut kita. Kemudian apa? Ambil dari mulut kita bagi ke mulut orang lain. Okey, supaya mereka kenyang. Jadi itulah baru kita boleh kata itu puasa yang sebenarnya, sebab kita ada menolong orang lain. Tapi bila kita terus tinggal di dalam dosa dan punya hati yang keras, hati yang menipu, hati yang tidak menegakkan keadilan, ataupun hati yang banyak memfitnah korang, menyalah korang, menunjuk korang saja, Tuhan tidak akan berkenan. Kenapa? Sebab kita ini hidup berpura-pura saja. Kita punya niat tidak betul lah. Mungkin saudara masih ingat renungan yang dibaca, yang dikongsi oleh saudara kita Lerida Jemilah minggu lepas tentang niat kita berpura-pura. Jadi itu betul tau. Kalau bacakan daripada kitab Amsal tu, diingatkan kita supaya kita jangan pura-pura. Sebab kitab Amsal tu itu adalah prinsip, banyak menyentuhkan tentang prinsip-prinsip kehidupan kita. Okay? Macam mana tingkah laku kita harus hidup bersama dengan Tuhan. Okay? Okay. Jadi kalau kita
suruh diri kita berpuasa ataupun suruh diri kita lapar, menyesal diri kita, kan? Tetapi kita tidak peduli orang lain, dia tidak akan banyak perubahan pada kita. Jadi Tuhan sini akan menguji kita lah, sama kita ingin sanggup atau tidak memberikan makanan kita atau roti kita kepada orang miskin, sebagai orang miskin ataupun orang susah, supaya kita boleh bantu mereka. Okey. So puasa yang berkenan pada Tuhan, kita boleh kata inilah, dia macam dia beri kita satu preskripsi tau, ataupun kalau kamu pergi ke klinik kan, pergi ke hospital kan, doktor selalu beri kita preskripsi ubat, preskripsi apa yang kita harus lakukan. Jadi dalam petikan ini, bagi saya saya anggapkan Tuhan yang cakap ni, berfirman ni, sebagai doktor yang beri kita preskripsi apa yang kita harus lakukan. Ingat, ini prescription, bukan description, tapi preskripsi. Okey. Jadi apa yang Tuhan beri kepada kita sini, daripada ayat 6 hingga 11 ini, dia menceritakan apa yang kita harus lakukan kepada orang yang memerlukannya. Okey. Dan dia kata kita juga bahawa Bapa kita yang di surga akan melihatkan apa yang kita lakukan dengan sembunyi ataupun dalam secret ini. Dia akan beri upah kepada kita. Okey, itu yang sangat penting tengok sini. Okay, pertama sekali kita akan lihat deskripsi tentang puasa ini, dan kemudian kita akan lihat janji-janji yang Tuhan akan beri kepada kita apabila kita hidup ikut cara sini. So jangan buat kesilapan tentang di antara job description ataupun deskripsi kerja dan apa yang Tuhan tunjuk kepada kita sini. Sebab dalam pekerja ini, dalam kes ini, kita tidak dapat apa orang kata upah. Kalau kita kata job description, kita akan dapat upah ataupun dapat ganjarannya. Tapi di sini tidak. Kenapa? Sebab Tuhan Allah yang saya sembah itu, dia tidak negotiate dengan perkara yang macam ini. Dialah yang berkuasa dan bebas dan murah hati, dan dia murah hati kepada orang yang percaya kepadanya. Dalam Yesaya 30 ayat 11 dia kata, Tuhan Raja Allah Israel, Allah yang suci, berfirman kepada umatnya, kembalilah kepadaku dan percayalah kepadaku dengan hati yang tenteram, maka kamu akan kukuatkan dan kuselamatkan. Itu yang Tuhan janjikan kepada umatnya situ. Okey. So apa yang Tuhan panggil kita lakukan sini, bukannya tadi saya kata job description, tetapi doktor preskripsi daripada doktor. Jadi kita tengok dalam ayat 8 apa yang dia kata di sini dalam ayat 8. Maka cahaya kamu akan bersinar seperti fajar mereka, dan luka-luka kamu akan segera sembuh. Aku akan sentiasa menyertai kamu untuk menyelamatkan kamu. Hadratku akan melindungi kamu di setiap sujud. Okey. Itu Tuhan berfirman pada sini. So jangan kita fikir bahawa kita melakukan perkara ini untuk mendapat sesuatu ganjaran daripada Tuhan. Tidak. Kita harus percaya saja dalam kasih kurnia-Nya dan ikut preskripsi yang diberi kepada kita, dan kita akan berganti. Okey. Kita akan berganti. So apakah preskripsi yang Tuhan sebagai doktor lakukan sini? Yang pertama sekali kita tengok daripada ayat 6 tu, daripada 6. Yang pertama sekali kita harus tanggalkan belenggu penindasan. Kalau kita ada menindaskan orang atau pemerintah kita ada menindaskan orang, tugas kita orang yang semayang, tugas kita orang yang kenal Tuhan, kita orang Kristen, adalah untuk melepaskan mereka dari belenggu penindasan. Yang kedua adalah beban tidak keadilan. Okay? Kalau mereka dibebankan dengan tidak keadilan, ataupun contoh mereka dijatuhkan hukuman dengan tidak adil sebagainya, di situ kata tugas kita kena bertindak. Okey. Kemudian bebaskan orang yang tertindas. Orang tertindas sajalah.
mungkin orang tidak dapat hak dan sebagainya, terutama sekali dalam negara seperti kita sekarang, banyak-banyak parti politik dan sebagainya. Kalau kamu tidak undi dia, dia akan buat kita macam ni. Kalau kamu bukan, tidak ada orang kata tidak ada kabel bersama orang atasan, kamu akan kena macam ni. So itulah orang yang tertindas. Banyak orang kena tindas macam tu. Dia tidak dapat apa yang sepatut mereka dapat. Jadi kita kena tolong mereka, kita kena bebaskan mereka daripada penindasan ni. Kemudian apa lagi? Kita juga harus kongsikan makanan kita dengan orang yang memerlukan, orang yang lapar. Ayat 7 tu, ayat 80. Kita kena kongsikan apa makanan kita dengan orang yang lapar. Kemudian kita juga harus sambut orang miskin yang tiada tempat berteduh. Jadi tugas kita orang Kristian harus menyambut mereka. Saya tahu pada situasi macam sekarang kan, memang sukar untuk kita menyambut orang sebarang dalam rumah kita. Sebab kadang-kadang belum kita membuka rumah, orang sudah serbu rumah kamu, orang rompak kamu sebagainya. Tetapi kita harus gunakan kebijaksanaan daripada Tuhan. Itulah sebab kita orang Kristian harus membenarkan ataupun ada rumah-rumah seperti rumah yatim piatu, rumah orang tua, cozy home sebagainya. Itu untuk kita meletakkan mereka yang tidak mempunyai tempat tinggal ataupun orang yang miskin. Okey, kemudian kita apa juga? Kita kena beri pakaian kepada orang yang tidak berpakaian. Kita tidak bertengok mereka tu telanjang, mereka tidur dengan sejuk sebagainya. Jadi itu tugas kita, kena berikan pada mereka. Dan lebih penting lagi, orang yang sama dengan kita, orang yang sama dengan kita. Kita tengok ayat akhir sekali, ayat 7 tu. Dan jangan tolak sanak saudara kamu sendiri yang memerlukan pertolongan. Ini bukan orang lain, tapi darah kita sendiri. Tapi ialah banyak kita lakukan perkara itu disebab dia tidak ngam dengan kita, tidak setuju dengan kita. Kadang-kadang ahli keluarga sendiri pun kita tolak. Jadi perkara itu tidak betul, tidak betul. Jadi kita harus elakkan perkara itu. Kalau kita mau Tuhan terimakan kita punya puasa ataupun doa ataupun kita punya ibadah tu tadi. So dalam ayat 8 hingga 9a itu janji-janji apa yang berlaku pada kita apabila kita ikut arahan Tuhan ini ataupun deskripsi yang Tuhan beri pada kita sini. Okay? Tetapi kita tinggal dulu, kita pergi ke 9b dan 10a. Okay? Kita tengok itu juga ada preskripsi yang lain yang akan beri pada kita daripada 9b hingga ke 10a tadi. Dia kata, jika kamu mengerti menindaskan dan penghinaan terhadap orang lain serta segala kata-kata fitnah. Apa maksud itu? Jadi kita juga jangan menghina orang. Banyak kita pergi sembahyang, tapi kita menghina orang. Kita kata, mari kita datang ke gereja, kita pergi berdoa doa puasa. Tetapi kalau doa kita, puasa kita menghina orang, memfitnah orang, itu tidak betul. Itu tidak betul. Jadi kita harus berhenti tunjuk-tunjukkan orang. Orang terutama sekali orang di tengah-tengah kita. Kita jangan memfitnah-fitnah orang. Jangan cakap benda yang tidak baik terhadap orang lain. Itu maksudnya tadi. Okay? Dan ayat 10a itu dia kata, jika kamu beri makanan kepada orang yang lapar dan memenuhi keperluan orang yang tertindas, maka kegelapan di sekitar kamu akan menjadi terang seterangnya kita. Okay? Sebaliknya itu yang kita lakukan. Jika kita beri makanan kepada orang lain, kan, orang yang tertindas dan sebagainya. Okay? Itu kita kena lakukan. Okay, ini adalah satu deskripsi yang doktor beri pada kita ataupun Tuhan beri pada kita. Okay? Kenapa saya kata ini satu deskripsi? Sebab pada ketika ini mereka sakit tahu. Orang di mana Tuhan gunakan Yesaya untuk menyampaikan firman yang tadi, mereka ni semua ni sakit. Bangsa Israel sakit ketika itu. Mereka sakit apa? Mereka punya penyakit, bukan penyakit COVID-19. Itu penyakit berpura-pura. Dan kita juga banyak penyakit pura-pura. Jadi penyakit pura-pura itu
dia membuat kita keras hati terhadap orang yang miskin dan tindas. Jadi kita jangan lakukan tu. Okey. Jadi daripada ringkasan tadi kita tengok ada kurang lebih 13 bahagian komponen-komponen yang kita tengok sini. Tapi saya bagikan kepada 7 kumpulan saja, 7 kategori saja. Apa yang kita sebagai gereja harus lakukan? Okey, harus lakukan apabila kita mau lakukan puasa ni. Okey, so yang pertama sekali tadi, kita harus lepaskan orang daripada ikatan tadi, angkatkan mereka daripada beban tadi. Beban tadi itu sangat penting. Beban tadi kita harus longgarkan mereka daripada kejahatan, daripada kesesatan. Kita harus lepaskan mereka daripada beban yang berat. Kita harus lepaskan mereka tadi supaya mereka ni bebas, boleh berjalan, boleh bersuara dan sebagainya. Okey, kita harus lepaskanlah apa saja yang jadi halangan kepada mereka ni. Okey, so itu sangat penting. Kita tengok ayat 9 tu sekali lagi. Apabila kamu berdoa, aku akan mengabulkan doa kamu. Apabila kamu memanggil aku akan menjawab. So, kalau kita melakukan itu kan, Tuhan akan dengar doa kita. Jika kamu mengerti penindasan, penghinaan terhadap orang lain dan segala kata fitnah, Tuhan akan dengarkan kita. Okey. So, doa yang penting, yang benar, ialah kalau kita masukkan kesilapan kita, dosa kita dalam doa kita. Okey, itu sangat penting. Doa kita. Okey, kita tidak mau berpura-pura. Itu sebab Tuhan Yesus pun berkata dalam Injil Yohanes bagi 11 ayat 46. Malangnya kamu guru Taurat, kamu meletakkan beban yang berat di atas bahu orang lain, tetapi kamu sendiri tidak mau menghulurkan satu jari pun untuk menolong mereka memikul beban. Dikata lagi, malangnya kamu guru Taurat, kamu meletakkan beban yang berat di atas bahu orang lain, tetapi kamu sendiri tidak mau mengulurkan satu jari pun untuk menolong mereka memikul beban. Jadi sangat penting untuk kita menolong orang yang susah memikul beban mereka. Okey, jadi kita dipanggil untuk membebaskan orang daripada beban mereka, orang yang telah ditindas dengan beban. Okey. Yang kedua, kita juga dipanggil untuk memberi makanan kepada orang lain. Okey, dalam ayat 7a tadi, itu sangat penting. Ketiga, kita juga dipanggil untuk memberi tumpangan ataupun teduh kepada orang yang tidak mempunyai tempat berteduh. Yang keempat, kita juga dipanggil untuk beri pakaian kepada orang yang kurang pakaian ataupun tidak mempunyai pakaian. Okay. Dan yang kelima, kita dipanggil supaya kita mempunyai hati belas kasihan, be sympathetic kepada perasaan orang lain, kepada orang yang susah. Itu yang Tuhan panggil kita lakukan, orang susah. Okay. Yang keenam, kita juga harus berlaku jujur dengan orang melalui percakapan kita, dengan kita memfitnah orang dan menghina orang dan sebagainya. Jangan kita mudah tunjuk orang dengan jari kita. Ayat 9 tu dengan kita, supaya kita jangan tunjuk jari kita kepada orang lain, mengatakan kata-kata yang tidak bagus kepada orang. Yang ketujuh, dengar kita juga supaya kita juga memberi diri kita untuk memuaskan jiwa-jiwa mereka yang sedih tadi ataupun yang susah tadi. Kita kena memberi diri kita kepada mereka yang susah tadi. Okey. Jadi kita bukan sekadar beri makanan saja, tetapi kita juga kena beri kita kepada mereka tadi. Bukan kita beri satu untuk mengenyangkan mereka saja, tetapi kita juga perlu jagakan jiwa-jiwa mereka. Itu sangat penting. Mari kita baca ayat 10 tu balik. Dia kata, jika kamu beri makanan kepada orang lain yang lapar dan memenuhi keperluan orang yang tindas, maka kegelapan itu di sekitar kamu akan menjadi seterang-terangnya. So tengok, dia kata bukan hanya beri makanan kepada yang lapar saja, tetapi juga memenuhi keperluan mereka. Itu sangat penting. Jadi kita beri keperluan mereka tadi.
Okey. Kenapa tahu? Sebab itu saudara, kita bukan hanya mau tolong mereka dengan beri makanan, pakaian. Banyak orang boleh beri macam tu. Tetapi yang penting juga kita harus adakan perhubungan dengan orang itu. Okay? Jadi perhubungan itu sangat penting. Selain kita beri makanan, pakaian, tempat teduh, tapi perhubungan itu sangat penting. Itu sebab tadi kita kena beri diri kita kepada mereka. Okay? Banyak orang beri makanan, beri pakaian. Kita pun selalu tengok dekat TV dan sebagainya. Tetapi kadang-kadang kita pun ada beri makanan kan. Tapi kadang-kadang kita beri banyak itu saja. Habis itu kita balik. Tidak ada komunikasi dengan mereka, tidak ada perhubungan. So apabila saya fikir ni tahu, kita ni sebenarnya tidak berjaya lah. Seolah-olah kita berpura-pura saja. Pura-pura. Itu sebab dulu masa kita beri makanan pada orang cakap dengan saya, ambil gambar pastor yang kita telah beri mereka makanan. Mula-mula sambil ambil gambar. Tapi setelah saya fikir, sikit saja ni beri pada menunjuk, seolah kita ni macam menunjuk-nunjuk yang kita ni untuk beri makanan pada mereka. Sedang yang kita beri itu sikit saja, bukan banyak. Memang bagus kita beri makanan, pakaian pada orang lain, susah. Tetapi saya fikir yang paling penting, yang baik juga adalah kalau kita boleh membinakan perhubungan dengan mereka itu sangat penting. Jadi kalau kita dapat binakan perhubungan dengan itu, ada relasi dengan mereka, mereka pun tidak segan dengan kita. Sebab dia rasa diri mereka betul-betul diterima. Mereka rasa, orang saya percaya, orang boleh rasa atau roh mereka macam mana kita terima mereka dalam kehidupan kita. Okay? Itu sangat penting. Tetapi di sini kita tengok, kalau kita boleh ikut ajaran yang Tuhan beri pada kita sini, kita boleh ikut preskripsi yang doktor beri pada kita ini, apa berlaku tahu? Ada banyak perkara yang berlaku yang kita boleh tengok sini. Yang pertama sekali kan, kehidupan kamu akan jadi terang tadi. Akan dia terang. Tengok ayat 7 tu tadi. Dia kata, maka kegelapan di sekitar kamu akan menjadi seterang-terangnya. Itu yang paling bagus tu. Kalau kita boleh menolong orang lain. Dia kata tadi, kegelapan di sekitar kamu akan menjadi seterang-terangnya. Itu perkara yang paling berlaku. Okay? Yang kedua, kalau kita boleh tolong orang itu, kita bukan hanya tolong mereka kuatkan roh mereka saja, tetapi juga dengan mereka punya jasmani itu. Kita boleh kuatkan mereka jasmani supaya mereka boleh dikuatkan jasmani ke berjalan. Kita tengok ayat 11 tu. Dia kata, aku akan sentiasa memimpin kamu serta mengenyangkan kamu di tanah kering. Aku akan menjadikan kamu kuat dan sehat. Okay? Menjadi kuat sehat. Artinya secara jasmaninya mereka pun bagus juga. Kita menguatkan mereka secara jasmani mereka. Okay? Yang ketiga, apa yang laku sini? Kalau kita ikutkan cakap ni tadi kan, Tuhan Allah akan sentiasa bersama kita. Bersama kita. Tuhan Allah itu akan sentiasa bersama kita. Dia akan menjaga kita untuk kemuliaannya. Okay? Kita tengok ayat 8. Maka cahaya kamu akan bersinar di fajar mereka, dan luka-luka kamu akan segera sembuh. Aku akan sentiasa menyertai kamu untuk menyelamatkan kamu. Hadratku akan melindungi kamu dari setiap sudut. Apa maksud sini? Maksudnya sini Tuhan ada keliling kita. Depan kita ada, belakang ada, kiri kanan kita, Tuhan ada jaga kita. Dengan apa? Dengan hadiratnya sini. So itulah perkara yang bagus kalau kita boleh lakukan apa yang Tuhan berikan sini. Jadi kita saudara harus curahkan diri kita bagi orang miskin, untuk memerlukan keperluan mereka supaya mereka juga dapat kepuasan, Okay? Dan Tuhan akan sentiasa memimpin kita, akan sentiasa menjaga kita. Kita tengok ayat 11 tu. Dia kata, aku akan sentiasa memimpin kamu serta mengenyangkan kamu di tanah kering. Aku akan menjadi kamu kuat dan sehat. Dia akan sentiasa memimpin kita, menjaga kita. Artinya benda itu berterusan. Okay? Dan Tuhan juga akan memuaskan kita punya jiwa ini. Dia kata,
Aku akan menjadi kamu seperti taman yang mendapat cukup air dan seperti mata air yang tidak pernah kering. Okay? Artinya apa? Jiwa kita akan sentiasa segar. Dia bagi tahu kita akhir sekali, dia suruh kita ni macam taman yang ada air. Ayat 11 tu. Kamu akan menjadi seperti taman yang dapat cukup air dan seperti mata air yang tidak pernah kering. Yang tidak pernah kering. Saya pikir itulah perkara yang baik yang tidak ada orang lain boleh berikan kepada kita selain daripada Tuhan kita. Okay? Orang lain tidak, saya percaya orang lain tidak boleh beri itu kepada kita. Jadi saya pikir tidak ada benda lain yang kita perlukan lagi. Kalau kita sadar bahawa Tuhan ada minta kita dan tolong kita dan sentiasa membekalkan kita dengan apa yang kita perlukan di dalam kehidupan kita. So, saudara, selalu kita kata bulan Lent ni waktu kita berpuasa. Jadi, waktu kita puasa ni saya minta juga kita supaya kita akui kesilapan kita yang telah dilakukan, semua pikiran kita, perbuatan kita dan sebagainya. So, untuk kita lakukan kita punya kesilapan itu, dosa kita, bagus kita baca Mazmur 51 itu yang ada dalam bacaan kita pada hari ini. Jadi itu sikit saja, tapi kamu baca balik dan kamu menghayatikannya dan kita praktikkan itu di dalam kehidupan kita supaya kita boleh betul-betul menikmati bulan Lent ini. Dan kalau ada tujuan kita puasa, barulah Tuhan akan mendengar doa kita ataupun puasa kita. Kalau tidak, kita punya puasa itu, kita punya doa itu akan sia-sia saja. Kalau kita tidak pernah mengakuikan kita punya kesilapan ataupun kita punya dosa itu. Amin. Jadi untuk sekali lagi ingat kita memang bagus kita beri orang, menolong orang susah dan sebagainya. Tetapi yang paling bagus juga kalau kita boleh membenarkan hubungan kita dengan orang itu. Coba tanya diri kita sendiri. Terlepas kita ada tolong orang, beli orang makan sikit, tapi kita tanya diri kita lah. Berapa kali kita telefon mereka? Tanya apa kabar kamu? Macam mana kamu sekarang? Kalau tidak, kita tidak ada perhubungan dengan mereka, tidak ada komunikasi ya. Ini sangat penting supaya kita memberi diri kita kepada mereka, bukan hanya perkara jasmani saja, material saja, tetapi saya ingatkan lagi kalau kita boleh beri diri kita kepada mereka, itu juga yang paling bagus. Jadi saya perhatikan dalam bulan ini ada beberapa orang kita di sini yang saya fikir betul-betul memerlukan pertolongan kita dan kita belum tolong mereka. Bila kata orang kita, bukan mestinya mereka orang ahli gereja kita, tapi ada sedikit kaitan mereka dengan gereja kita. Tapi kalau kita sebagai seorang Kristian ahli gereja, saya fikir wajiblah kita tolong mereka walaupun mereka tu bukan ahli gereja kita. Kalau kita tidak main itu mustahil, tidak mungkinlah kita boleh membenarkan perhubungan dengan orang kalau kita tidak beri satu mereka dan kalau kita tidak melawat mereka sebagainya. Jadi saya minta supaya waktu bulan Lent ini kita boleh membina kita dengan perhubungan kita dengan orang yang telah dilawat dulu ataupun membantu pada masa yang lepas. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di surga dalam kuasa, Tuhan syukur dan kasih atas sulungan beri pada kami hari ini tentang puasa yang Kau pilih Tuhan. Di Tuhan, saya berterima kasih di atas nasihat-nasihat yang Kau beri pada kami tadi Tuhan, sebagai preskripsi yang diberi oleh doktor kepada orang sakit Tuhan. Sebab memang Tuhan, kami sini pun banyak penyakit berpura-pura, penyakit kerohanian kami yang belum dipulihkan Tuhan. Diterima kasih Tuhan di atas rawatan deskripsi yang beri pada kami hari ini supaya kami boleh memulih diri kami, memperbaharuikan diri kami dan juga boleh menyegarkan diri kami balik Tuhan. Terima kasih Bapa, segala syukur beri padamu. Dalam nama Tuhan Yesus saya bersyukur. Amin. Mari kita sama-sama berdiri, kita bacaan pengakuan iman Rasul. Kita baca sama-sama. Aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta surga dan bumi. Aku percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggalnya. Dia dilahirkan oleh darah Maria dan kuasa Roh Kudus. Dia menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan. Pada dia turun antara orang mati.
pada hari ketiga dia bangkit menurut surga, duduk sebelah kanan Bapa. Dia akan kembali menghakimi baik orang masih hidup maupun sudah mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persaudaraan orang-orang soleh, pengampunan dosa, kebangkitan dari maut kedatang. Amin. Alam kita bersampi. Haleluya, Tuhan Yesus, sampai kami di syurga, dikudus dimuliakan nama Tuhan. Tuhan, aku bersyukur, terima kasih, ketiga kasih-Mu karena Tuhan, dia bernoda beri anak Yesus Kristus Tuhan, tidak mati kayu salib, tidak dosa kami Tuhan, lalu kami diselamatkan, kami diangkat jadi anak Tuhan. Ya Tuhan, kudus dengan suci kami Tuhan, bahkan nanti kudus nanti suci Tuhan. Bagaimana kami datang dari pemenuhan Tuhan, kami dekat bersampai, kami percaya dekat ni sampai kami bermain, kami minta dan pengharap. Kami bersampai ke kerja kami bersyapat Tuhan, kami bersyukur kami mudah bertumbuh dalam kerja Tuhan, kami bersampai ke baju kami Tuhan, dari benda oleh pemimpin kerana menjadi Tuhan. Berkati sedua Tuhan, berkati pelayanan sedua, keluarga sedua, engkau pengeraya Tuhan. Tuhan juga Tuhan, nama keperluan hidup kita kami percaya Tuhan dekat mencukupinya Tuhan. Ya Tuhan, kami bersampai kepada jemaat megah Tuhan, kerana keiman kami Tuhan, walaupun kami ada di gereja Tuhan, datang beri kami hati terindik Tuhan dekat ingat Tuhan, walaupun ini kami dia Tuhan Yesus. Kami bersampai ke masyarakat kami Dayak Tuhan, di bahasa Sarawak, bahasa Semenanjung Tuhan, ke kami Tuhan, jadi garang terang walaupun ini kami dia Tuhan, lalu kami tetap yang kering Tuhan, awal kami dari mudah terberdaya Tuhan, apa yang dunia berikan Tuhan, lalu kami ada menjual iman kami Tuhan, lalu kami percaya Tuhan, Tuhan lebih bergaris semua harta Tuhan. Tuhan Yesus, kami bersampai Tuhan ke negara Indonesia Tuhan, kami bersampai ke pemerintah lembaga negara Tuhan, beri mensidak ya hikmat kebiasaan Tuhan, aku sedia memerintah mau adil Tuhan, dari berat sebelah walaupun kami beza agama kamu daya Tuhan Yesus, kalau bersampai megah Tuhan ke kestabilan politik dan juga Tuhan ekonomi Tuhan dekat dipulihkan baru Tuhan Yesus. Kami bersampai ke dunia Tuhan, dan pemain jadi COVID-19 Tuhan, aku baris dekat berlalu Tuhan, lalu vaksin sudah ditemu Tuhan, aku tak berjalan memuju Tuhan Yesus, dan kami percaya Tuhan ke dunia Tuhan dekat dipulihkan baru Tuhan. Tuhan Yesus, kami bersampai ke negara Myanmar Tuhan, beri keamanan negara-negara Tuhan, dan pemain pemerintah seperti meminta Tuhan dijatuhkan Tuhan, kami sampai Tuhan ke negaranya Tuhan, boleh keadilan baru Tuhan, lalu pemerintah meminta Tuhan untuk meminta kemana Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, lalu kami percaya Tuhan dekat turun tangan Tuhan negara-negara Myanmar Tuhan akan dekat dipulihkan megah Tuhan dari segi politik tidak megah Tuhan. Tuhan Yesus, kami bersampai ke sudah tersakit Tuhan, lagi dinai sudah diau Tuhan, di rumah, di hospital Tuhan, aku rumah sudah Arab sudah dekat digeraikan Tuhan, kami percaya sudah dekat digeraikan megah Tuhan. Tuhan Yesus, kami bersampai Tuhan, kebelah kami nadai Tuhan, kami sampai penghiburan dengan keluarga sudah Tuhan, lalu kedamaian dengan sudah Tuhan. Tuhan, kami sampai Tuhan, kenuan Tuhan, kami percaya Tuhan lebih maya kami nadai beri Tuhan, semangat kami dekat bulai kenuan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, Tuhan sampai kami Tuhan, atau daripada kami, tak kena daripada kami nuan dulu dari Tuhan, lalu kami serahkan semua untuk jadi nuan Kudus melalui anak Yesus Kristus kami dah bersampai. Amin. Mari kita sama-sama berdoa seperti yang diajar oleh pengamat kita. Bapa kami di surga, kudus namamu, datanglah kerajaanmu, karena melaksanakan bumi di surga. Berilah kami pada hari ini makanan kami seharian. Ampun dosa kami seperti kami pun berdosa terhadap kami. Janganlah bawa kami ke dalam percobaan, tapi selamatlah kami dari kejahatan. Dan kerajaan, kuasa, kemuliaan milikmu, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Okey, pengumuman. So, saya minta kita coba ikutkan kebaktian kita dengan serius pada setiap kebaktian online kita hari Minggu. So, walaupun kamu tidak datang gereja, jadi saya kamu ambil masa sebab tidak lama, kurang lebih 2 jam yang kita gunakan untuk sembahyang online ini. Jadi ambilkan peluang ini untuk kita sama-sama mendengar firman Tuhan dan juga sama-sama kita berdoa.
dan coba ambilnya dengan serius sikit. Okay. So kita tidak tahu bila gereja kita akan boleh buka ataupun bila kita boleh ada kebaktian gereja. Jadi kita sama-samalah berdoa, terutama sekali untuk kesihatan diri supaya kita dijauhkan ataupun tidak dihinggapi oleh penyakit-penyakit COVID-19 ini dan juga penyakit-penyakit lain. Sedang kita juga sentiasa berdoa untuk keluarga itu sendiri. Lebih-lebih lagi jemaah kita yang masih berpisah daripada keluarga mereka, daripada orang yang mereka kasihi, yang mereka sayang. Sudah setahun orang kita ada pisah pada suami, ada berpisah pada isteri dan juga daripada anak. Jadi ingatkan mereka ni dalam doa kamu. Okay? Ingatkan mereka. Dan kita doa juga untuk negara kita, supaya kita punya pemimpin yang takut akan Tuhan dan juga pemimpin dengan adil sama. Dan kita berdoa juga khususnya untuk diocese kita Malaysia Barat ini, untuk bishop kita Dr. Stephen Abrao, agar Tuhan beri dia hikmat dan kebijaksanaan dan gunakan dia untuk membangkitkan rohani jemaah kita di sini. Okay? Itu sangat penting. Kemudian kita berdoa juga untuk negara jiran kita Myanmar yang masih kecil-kecil, sebab kita juga ada melibatkan diri dengan pelayan di sana. Kita punya diocese ada buat mission dekat Myanmar sana. Jadi berdoa untuk gereja-gereja sana, gereja Presbyterian, gereja Methodist dan juga gereja Anglican sana. Okay? So itu, dan kalau ada masalah tentang kerohanian boleh hubungi saya dengan Pastor Ben. Okay? Itu saja. Terima kasih. Mari kita kasih kurnia sama-sama. Semoga kasih kurnia Tuhan kita Yesus Kristus dan kasih sayang Allah dan Tuhan Roh Kudus beserta kita selama-lamanya. Amin. Seperti dikerindu Tuhan, kita diam di rumahnya, kita boleh hidup meruan, lalu dia dalam surga. Orang pingin tu diri tuci, di enajai engkau pangan, ingat tu beniau diri, nuna kepenekat Tuhan. Orang pi enak nyumum diri, tam nangi ke Allah Ta'ala, aja tusa aja rugi, nunu ke atur petara. Orang ti engai kepenyamai, engkau pengraja di dunia, radang diri pulih pemai, tika diberi dalam surga. Orang ti rajin bersampi, ngigak jalai dia lurus, lalu engkau baru hati, minta iring roh Al-Qudus. Orang ti engkau hati berani, ngeraras mada jajai, lalu
selalu ngajar orang niti kepada Tuhan kita. Nya orang ti dia